NRC aphan kaphere pusi pu. Ne netum chepindak ingtungte, lasi netum dojoi le labang ke. Seta netum chini ateng APHLC aphan kaphere si la BJP atum election pedo hai hedet. Town committee lapen municipal board ta. Mass joining aning tinta APHLC along pen bang 1200, bang 2200 ke thomjok si, tin aning join dun lap lo de APHLC along ipui da. Avedet na, pini ta dak avedet nangji la, la pula de. Lathu ya, la netum arjulong ke BJP amonit atum aphansi papejoin lethot, papejoin lethot lethot titi bubu. Inut bang arni sita, nangchethan batai kethom lo ne kejoin dun pu. Lapuson yo. Lapen hala ajahak ke APHLC atum inut banghini dun he. Poisa kacho-en dun labang ke. Election mo, election nangle te vote ke netum aphansi pi-etji. Asi pen kejoin dun atum anchot ta kali. Hala BJP along kedo dun atum ta hedi. Halatum ta chini. BJP along kedun pulote lake Bongo Sena, BR Sena atum alongsi kedunlo. Halatum aphansi kapehai akam lo lake pu chini. Lapusi mo election ahut ke halatum ke vote thu ke APHLC aphansi pilapji. Hala BJP along non kedo kur atum anta. Ke non, political side drop-an drop alam. Lake kisuman atum, I don't know, party along ateng ke, kidney BTR, BTR along ke, election active le, hala drop-an drop along itu pasti, ikan ko alam ke, Oh, lata ahok alam lathu ke. Je alanglitum pulo aphrang ke police force avedet amatsi eviction un-edet pu mati di. Hala Block 1, Block 2 anchot ta kali, Kheroni lapen Uttar Borbil chot ta kalilo, la railway line along kengkeng hedi. Ladak anta bang Bongo Sena, Bihar Sena atum cherai thiplo. Alanglitum police force ave pupo, anke hala Muslim aphan, ka-eviction abang ako police ta dothukok titi lapu yo. Lasi la police force ave pu ke lake kaningje thap lake. Alanglitum Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan eviction haihe lahenlo ajang ke. Alanglitum phere pik la, vote bank pulo lapen la Bongo Sena, Bihar Sena atum ther thip po ma alanglitum kaphere amat eviction haihedet lapu yo. Sir, thank you. Itum la APHLC adong, LAC president na kana, ya, pasok, mana kok lapen, ya, kok. Ola, nelitum tok-et lo, la kahok lo, pisun lo. Pisun nelitum kapisun ingtungte piklo. Seta APHLC pensi kapisun chot kali, APHLC pensi nelitum expel nangkoklo alangliphan. Alangli hala, amen pu nangkoklo. Tuliram Ronghang kehai pen ta chingvai dam pusi pu. Amethang ta nangchethan he. Amethang ta nangchethanlo. Kado angno ta chethanlo, neli angno ta nangchethanlo. Chingvai dam lapen ke, APHLC a president lar nangji pu ta campaign selamlo. Labang neliphan important, NOA, neliphan nanglar labang neli thangta pupe. Seta, kaprek a party ta kaselamji pu. Lason, lason ta klem pusi pu. Lapen chuning hala August 20 arni. Chuning procession kedo ta alangli monit atum aphan telephone pen pu varet nangdunri pu lapu yo. Lason videt. Amatsi nang sabotage dundet. Lahei akam klembom amatsi anke non ke itum karjulong hala Tuliram abang ipu. Non amat ke nang APHLC along le dodunbom ra dak le pini ne klembom non, pini ne mane chinilo de, pini ne ko pini ne ke thangta kalilo kaphere meme abang ke. Lapu yo klembom non, anke mo aphi ke election nangphan nangpehaipo pusi kipu pu. An lapu pulote nelitum abang phere memelo. Lama si bihai hedetlo, lapu yo. Lam ke pu, party bipuk dak po ke ante.